ฮัลโหลสวัสดีครับเรคคอร์ดเรียบร้อยแล้วโอเคเป็นไงบ้างone two three go โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เราหาคำศัพท์หน้านี้ก่อนแล้วกันเนาะได้ไหมโอเคเดี๋ยวลองเทสตัวเองก่อนนิดหนึ่งนะครับ10คำนี้เนี่ยเราทราบคำไหนลองแปลเข้ามาได้นะครับลองพิมพ์เข้ามาในแชทบ็อกซ์ก็ได้นะครับหรือว่าจดเอาก็ได้ถ้าเรียนกับ iPad นะครับมีคำว่า capable นะเป็น adjective หมดเลยนะครับ certain certainly certainly right charming cheerful cherish civil comfortable cooperative cordial แล้วก็ creative capable แปลว่าอะไรครับ meaning ของมันคือ so this was having ability right ก็คือเหมือนกับว่ามีความสามารถนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือแปลว่า ability is that right ability ตัวนี้ certainty for sureแน่นอนนะตัวนี้เป็น adverb ใช่ไหมก็เป็น part of speech นั่นเองนะ charming เคยทราบบ้างแปลว่าอะไรครับ charming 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 girl แปลว่าอะไร attractive นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวนี้เป็น adjective ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า attractive เนี่ยมันใช้ได้กับหลายตัวอย่างเช่นแบบเป็นคนก็ได้สิ่งของก็ได้แต่ charming นี่ fix เป็น personality นะครับอันนี้คือ word choice ในเรื่องของพอเราเขียนนั่นเองเนาะ cheerful อันนี้ไม่ยากครับ cheerful ก็ cheerleader นั่นแหละนะฮะก็ cheerful กันไป cherish คำศัพท์นี้แปลว่าอะไรครับ cherish cherish เติม ed ซะด้วยนะครับสมมุติเราใช้คำว่า cherish อย่างเดียวเนี่ยมันแปลว่าแบบดูแล take care ใช่ป่ะ take care อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง cherish ที่เป็น ed แปลว่าถูกดูแลนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ถูกดูแลก็ได้สมมติเราบอกว่าเราถูกเลี้ยงดูโดยคุณพ่อคุณแม่
I was cherished by parent I am a cherished student cherished child หรือว่า cherished daughter let's say นะครับcivil อันนี้ต้องทราบแปลว่าอะไรครับ civilization มีหลายความหมายนะครับ civil ตัวนี้เนี่ยเราพูดถึงตัว polite ก็ได้นะครับ politeness นะฮะคือคำศัพท์เนี่ยมันจะยากที่สุดเลยในIELTS นะฮะหรือว่าข้อสอบภาษาอังกฤษทุกตัวนี่คือถ้าวัดเรื่องคำศัพท์นี่คือต้องเรียนกันเยอะๆเลยนะครับแต่ว่าเราต้องตัดให้รู้ว่าคอนเซปต์การเรียนเป็นยังไงเช่นรู้จัก part of speech นะรู้จัก part of speech ไม่ว่าจะเป็น verb adjective นะครับ noun หรือว่าคำไหนที่มันเรียงกันนะเป็น sentence ต่างๆซึ่งคำศัพท์1ตัวเนี่ยอาจจะมี meaning หลายตัวเช่นข้อ6 civil ตัวนี้เนี่ยเราจะจำว่า civil แปลว่าคนเมือง civilization คนที่มีความรู้ถูกไหมครับแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะแปลว่า accurate ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะอันนี้ comfortable ไม่ยากนะครับข้ามไปเลย cooperative ตัวนี้น่าสนใจครับตัวเดียวกันกับ cooperation หรือเปล่า cooperative ตัวเดียวกันนะครับเพราะว่า cooperative ได้เป็น adjective เนาะ IVE ส่วนที่ ION ก็จะเป็น noun แค่นั้นนะครับอีกคำหนึ่งข้อ9น่าสนใจครับใครทราบบ้างcordial cordial what is that cozy ตัวนี้แปลว่า friendly นั่นเองyou friendly จังนะฮะแต่ว่าในเชิงศัพท์ที่เป็น written exam เนี่ยเราใช้คำนี้ได้นะครับ cordial right cordial แต่ว่าใน speaking เราก็ใช้ friendly ไปเลยก็ได้นะครับ creative ก็สร้างสรรค์นะครับก็ลองหา synonym ดูได้นะครับว่ามีคำอื่นอีกไหมประมาณนี้นะครับตัวที่เปิดด้วย C ก็จะทรงนี้นะครับลองยากขึ้นนะครับลองดูหน้านี้ต่อมีคำว่า intelligence ลองหา synonym ก็ได้เพราะคำศัพท์น่าจะไม่ยากละ intelligence therefore against invasive reproduction นะครับ president decision แล้วก็ surprising conservation แล้วก็จบด้วย preservation คำศัพท์ plain มากแต่ว่าให้ลองหา synonym ดูนะครับเผื่อว่าเราจะใช้แบบ range คำศัพท์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับลองเล่นกับsynonym นิดหนึ่งนะครับสำหรับหน้านี้เนี่ยให้เราเล่นเช็ค synonym อย่างข้อ1เนี่ยเราจะเห็นว่า intelligence เป็น noun intelligent NTE เป็น adjective ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับสิ่งที่เราต้องจำคือ smart smart ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจสมมุติเราบอกว่า smarter ถูกไหมตัวที่เป็น adjective ทุกตัวเนี่ยก็จะต้องมีการแยก smarter than ถูกไหมครับหรือว่ากรณีที่เราเป็น smartest ก็ได้เหมือนกันนะครับพวกนี้ก็ต้องไล่เช็คไปเพ
ราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้ intelligent ที่เป็น adjective เนี่ยก็ต้องเป็น the most intelligent the most beautiful พวกนี้นะอันนี้คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆ basic สำหรับwriting นะเพราะฉะนั้นพอเขาดึง wide range เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ายังไงนะมันจะมีคำที่แบบว่าเราต้องมานั่งใส่พวก the most นะครับหรือ superlative ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง therefore นี่เป็นพระเอกของ essay เลยนะต้องมีตลอดเลยนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ไหม consequently ถูกไหมมาเนี้ยหรือว่า thus therefore ก็ได้เหมือนกัน against ต่อต้านนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า against อย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับส่วนใหญ่ against collocation ของมันตามด้วย to หรือว่า opposed to ทันนะนะครับพวกนี้ opposed to ตรงกันข้าม invasive เป็น adjective นะครับ meaning ของตัว invasive ตัวนี้เนี่ยเป็นลบนั่นเองเพราะฉะนั้นพอเราใช้คำศัพท์นะครับ adjective plus noun สมมติเราบอกว่า invasive นะครับ interruption ก็คือเป็นการคุกคามนะครับที่มันความหมายเป็น negative นั่นเองนะ reproduction อันนี้ไม่ยากครับแต่ว่า context ตัวนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในเชิง science ต่างๆอย่างเช่นเราบอกว่า the mainstream of reproduction ตัวอย่างประโยคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นพอเราใช้คำศัพท์เนี่ยมันก็อาจจะต้องอิงหัวข้อ topic อีกทีหนึ่ง reproduction อาจจะใช้ไม่ได้กับ business ก็เป็นได้ถูกไหมครับอาจจะใช้กับwhat is that ก็คือหมายถึงว่าเป็น text ที่แบบ science หรือว่าวิทยาศาสตร์พวกนั้นไปนะ president president ตัวนี้เป็น noun เป็น agent เป็นคนนะต้องบอกว่า the president อันนี้ได้ถูกไหมก็คือแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า presidential นะครับ election อันนี้เป็น adjective plus noun แทนจะไม่เหมือนกันถูกไหมครับสมมติเราใช้คำว่า president เนี่ยต้องเป็น the หรือว่า a president อย่างเดียวเท่านั้นที่เป็น noun นะdecision making ตัวนี้ก็คือ collocation เนี่ยถ้าเราบอกว่า decision อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เคลียร์นะครับฝรั่งต้องการ decision making หรือว่า having made decision ก็ได้เหมือนกันโอเคไหมอันนี้คำศัพท์พวกนี้เนี่ยก็คือเราก็พยายามจริงๆแล้วมันเป็น list ของ collocation นะครับเดี๋ยวเราดู essay เยอะๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น surprising adjective plus noun ทีนี้ส่วนใหญ่ adjective plus noun เนี่ยจะต้องเป็น noun ที่ถูกขยายถูกไหมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าตัว surprising เนี่ยเราจะเห็นว่า it was surprised ถูกไหมฮะกับ it is surprising เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่เป็น adjective ก็จริงแต่ไม่ได้นำหน้า noun นั่นเองก็คือเป็น be plus adjective that's it แล้วก็ conservation อันนี้เป็น noun นะครับก็อาจจะต้องมีสมมุติเราเจอ conservation เนี่ยพอเราใช้คำศัพท์เยอะขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องรู้จักคำว่า preservation ถูกไหมครับหรือว่า maintain อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เป็นเซตของคำศัพท์นะครับที่เขาเรียกว่าต้องรู้มากกว่าหนึ่งเสมออะไรประมาณนี้และสุดท้ายก็ preservation คือเป็นเซตเดียวกันนะครับ clearประมาณนั้นต่อครับยังไม่จบอีกนิดนึงเพราะมันยากลองหาคำศัพท์ก่อนคำศัพท์เริ่ม develop ไปเรื่อยๆนะครับก็คือเป็น T scale นะso concession แปลว่าอะไรดี importantly ทำไมต้องมี ly although even though contain contain เติม s ได้ไหม containing ได้ป่ะทำเปลี่ยนรูปได้ไหม compatibility ตัวนี้เนี่ยเข้ากันได้ compatible หรือเปล่า compatible ตามด้วย to หรือตามด้วย with ไล่อีกทีหนึ่ง scientific กับ scientifically ต่างกันอย่างไรนะครับ embarkment อันนี้คำศัพท์ใหม่ embankment substance evolution แล้วก็ captivity นะครับ
นะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ concession ก่อนเลยตัวนี้เนี่ยความหมายหลายตัวเหมือนกันอาจจะเป็น start ก็ได้นะครับ started นะครับ start doing something หรือว่ากรณีที่เราต้องการให้เป็นลักษณะของ agent มันแปลว่า compromise ก็ได้เหมือนกัน compromising หรือว่าแบบ agree on นะครับอันนี้เป็น synonym ที่เราต้องเช็ค importantly อันนี้ไม่ยากจริงๆแล้วตัวนี้คือแปลว่าสำคัญนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องรู้จักคำว่า crucially ที่แปลว่าสำคัญใช้ใน essay ถูกไหมครับ significantly อันนี้คือใช้กับ tax one เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับหรือว่ากรณีที่เราบอกว่าเป็น predominantly พวกนี้ก็คือได้นะครับสังเกตว่าพอเราเติม ly เนี่ยเราจะจำคำที่เป็น common ได้ importantly แต่ว่าใน essay เนี่ยอาจต้องมีการใช้คำที่หลากหลายเพื่อดึงเรงของคำศัพท์นั่นเองนะครับส่วนคำว่า although เนี่ยต้องใช้ตลอดทุกครั้งที่เราพูดถึง but however พวกนี้นะครับเนื่องจากว่าคือมันเป็นคำที่เป็นการดึง range although even though เนี่ยเราจะใช้แทนbut however ทันทีนะครับมาเลยส่วน contain ตัวนี้เนี่ยเป็นการวัด SV agreement มันก็คืออะไรครับ contain ก็คือประกอบด้วยถูกไหมเช่นคำว่า compose เดี๋ยวนะ compose ตามด้วย of consist ตามด้วย of ถูกป่ะแล้วก็ component นั่นแหละตัวเดียวกันนะครับ component คือส่วนประกอบทีนี้ไอ้เจ้าตัว contain เนี่ยส่วนใหญ่มันเติม s หรือ contain เติม ed ถูกไหมstructure นี้เนี่ยจะถูกใช้บ่อยในการเขียน essay นั่นเองนะครับ contains เติม s เพราะฉะนั้น spelling check ดีๆนะครับหรือว่า contain เติม ed whatever can do นะ compatibility ตัวนี้ยาวนิดหนึ่งครับมาจากคำว่า compatible ถูกไหมตัวนี้เป็น adjective ครับแต่ว่ามันเป็นไปได้2ทิศทางคือ compatible to ก็ตามด้วยagent ที่เป็น object นะครับนะครับถ้าเราต้องการบอกว่า compatible to เนี่ยต้องเป็น object ทีนี้มันมีคำหนึ่งคือ compatible with ก็คือต้องตามด้วยกรรมที่เป็นคน person นั่นเองโอเคนะประมาณนี้ scientifically กับ scientific ไม่ยากถ้าเกิดว่าเราบอกว่า scientifically เนี่ยมันก็คือเป็น adverb ถูกไหมกรณีที่เป็น adverb เนี่ยให้เราขยายทั้ง sentence แค่นั้นส่วน scientific นะครับ scientific ส่วนใหญ่ก็จะเจอเหมือนกัน scientific เนี่ยมันจะเป็น scientific method เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่เป็น adjective plus noun นะครับ essay เนี่ยต้องระวังพวกนี้นิดหน่อยเสร็จนะครับ embankment แปลว่าอะไรเด็กตัวนี้แปลว่าwhat is that actually เป็น noun ได้ไหม ment ทุกตัวน่าจะเป็น noun ถูกไหมครับก็คืออาจจะเป็นโครงสร้างก็ได้ลองเล่นกับอาจจะเป็นความหมายคำว่า structure หรือว่าเป็นwhat is that embankment แปลว่ากันนะครับ protection that's it substance ก็สารเนาะข้ามไปเลย evolution เนี่ยจะใช้ในคอนเทกต์ที่เป็น ny สมมุติเราบอกว่าenvironmentally นะครับ friendly evolution ลองเล่นกับประโยคพวกนี้เนี่ยก็จะดึง range structure ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ captivity คือการจัดเขาเรียก capture ครับ capture คือ catch up พวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าศัพท์สมมุติเราจำคำว่า catch up ได้เนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น captivity เพื่อดึง range ของsound academic นั่นเองนะครับ set คร่าวๆนะครับคำศัพท์นี้คือพยายามทวน structure เยอะๆก็จะช่วยได้นะครับ
โอเคเคลียร์ไม่น่ามีปัญหาละนะครับเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าไม่กี่หน้าเลยอีกนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆก็เรียนคำศัพท์แล้วเอาให้จบโอเค excitement excited นะครับI was excited กับ excitement ก็จะเป็นคำนามนะ it's been exciting excited หรือว่าonly excitement นะครับไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ยากแหละ laboratory ก็ text ในscience ถูกไหม design ให้จำไปนะครับ design designation เป็น noun design เป็น verb ส่วน design เติม ed กับ ing เป็น adjective retirement ก็ retiring ก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าเกิดว่า retirement ตัวนี้เป็น noun อย่างเดียวถ้า retiring เป็น gerund แต่ทำหน้าที่เป็น noun วางไว้หน้าประโยคถูกไหมนะครับ sanctuary เป็น noun surrounding แปลว่าอะไรอ่ะรอบๆไหมคะรอบๆนะฮะ synonym คืออะไรครับพวก environment อะไรอย่างเงี้ยเหรอนะครับ circumstances นะครับหรือว่า situation คำว่า surrounding ตัวนี้ก็แปลว่ารอบๆใช่แต่ว่าพอเราใช้ใน essay เนี่ยเราจะใช้พวก circumstances หรือว่า situations นะครับ chances chance ตัวนี้ก็คือเป็น opportunity ไปถูกไหมไม่ยาก similarity คืออะไรครับ similarity similar ถ้าเป็น similarity มันจะจบที่ similarity แต่ว่าพอมันเป็น adjective ครับ similar to ใช่ไหม similar to ถูกปะหรือว่า be familiar with นะครับตัวนี้มันก็จะเป็น range structure ที่ต่างกันนะครับได้อยู่ rescue ช่วยเหลือครับ assist assistant หรือว่าเป็นพวกแบบ help to each other capture ก็ซ้ำนะครับไม่น่ามีปัญหาคำศัพท์ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับโทษทีนะเดี๋ยวขอดูกัน1 2 3ปิดจ็อบคำศัพท์ข้ามให้เวลาอ่าน1 นาทีนะครับอ่านให้เสร็จนะครับ2 คนนี้ต้องพยายามอ่านเดี๋ยวไอจะถามว่าเมนไอเดียคืออะไรโอเคนะ 1 2 3 goเป็นอย่างไรบ้างครับผมลองไล่เช็คนะครับหน้านี้ stress of workplace
stress of workplace ไม่ได้เดียวตรงไหนHow busy is too busy? For some, it means having to miss their occasional long lunch. For others, it means missing lunch altogether. ก็คือไม่ได้กินข้าวเที่ยงว่างั้น busy ถูกไหมฮะ For a few, it is not being able to take a sick once a month. ไม่ได้ป่วยเลยนะครับไม่มีสิทธิ์ป่วยโอ้ตายละ Then there is a group of people for whom working every evening and weekend is normal. And frantic is the tempo of their lives. For most senior executive workload swings between extremely busy and frenzied. The vice president of management consultancy, AT, and is head of telecommunications for blah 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 ว่ากันไปเท่าไหร่ครับบอกว่า his work weeks vary from manageable 45 to 8โหจาก45เป็น80นะครับ average ประมาณ60ชั่วโมงต่อสัปดาห์ context เป็นบวกแล้วเป็นลบไปอยู่ลองเช็ค context ก่อนก็ได้ เป็นยังไงบ้างนะครับ context เนี่ยต้องเป็น negative นะครับ meaning แล้วก็ main idea ของเราก็คือว่าเป็น main idea น่าจะเป็นเรื่องของ work load แล้วก็ busy นะครับ that's it ครับผมให้เวลา timing ต่อนะ b-boyประมาณนี้เพราะฉะนั้นพอเราทำโจทย์ไม่ใช่ essay reading นะครับในส่วนของIelts เนี่ยเราต้องจับเวลา1นาทีต่อ1 paragraph เท่านั้นนะครับไม่งั้นเราทำไม่ทันนะครับเพราะว่ามัน timing test นะฮะ60นาทีต้องเสร็จ3 passage
นะครับข้อนี้นะครับเขาว่าอะไรครับ stress of workplace three warning signs alert Plumright about his workload sleep scheduling and then family he knows he has too much on when he get less than 6 hours of sleep for three consecutive nights ต้องนอนน้อยลงนะครับติดต่อกัน consecutive แปลว่าติดต่อกันนั่นเองนะ when he is constantly having a reschedule appointment and the third one is on the family side หมายความว่าเอฟเฟกทั้งหมดเลยนะ sleep scheduling แล้วก็ family The father of 3 years old daughter and expecting a second child in October. If I happen to miss a birthday of anniversary, I know things are out of control. Being too busy is highly subjective. ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ if I happen to miss a birthday or anniversary I know things are out of control หมายความว่าถ้าไปไม่ได้ก็แสดงว่าติดงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า too busy เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ subjective ในที่คือชัดเจน But for an individual, the perception of being too busy over a prolonged period can start showing up as stress, disturbed sleep, and declining mental and physical health. ก็คือเอฟเฟกต์ทั้ง3ข้อเลยนะครับ National Worker Compensation figures show stress causes the most lost time of any workplace injury. Employees suffering stress of work and average to 6.6 blah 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 ไปทีนี้พิธีการก็คือว่าพอเราดูทีละ paragraph เนี่ยเรา freeze sentence ก่อนเพื่อดึง main idea ล็อกทีละบรรทัดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย text จะ vary ไปตาม content เช่น science ก็จะอีกแบบหนึ่ง medical ก็อีกแบบหนึ่งตัวนี้คือ psycho นั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือว่าคีย์เวิร์ดของเราคือพูดถึงเอฟเฟกต์ใช่ไหมเอฟเฟกต์ของ busy นั่นเองนะครับ busy schedule busy working มีอะไรบ้างก็มี sleeping ถูกไหมครับมี scheduling แล้วก็มี family time อะไรกันนะครับ sitประมาณนี้ move ครับผมต้องอ่านให้ครบด้วยเพราะมันคือ Ielts นะครับต่อครับอยู่
มาครับผมต่อเลย ยังไงต่อลองไล่นะฮะตัวนี้บอกว่าใจเย็นๆนะครับคือ effects of stress ถูกไหมครับเขาบอกว่า the effects of stress are also expensive compare compare หรือเปล่าไม่ใช่ compare the federal government insurers report that in 2003 and 4 claims for psychological injury account for 7% of a claim but almost 27% of claim cost ยังไงเอ่ยหมายถึงว่าคือความเครียดเนี่ยดูได้แค่7%แต่หมายความว่ามันมากกว่านั้นประมาณ20เท่าเลยด้วยซ้ำนะครับใช่ไหม7321 74 28ประมาณ4เท่า sorry ทีนี้ expert said the key of dealing with stress is not to focus on relief a game of golf or a message but to reassess workload หมายความว่าความเครียดส่วนใหญ่มาจากการทำงานเขาบอกนะครับใครเป็นคนพูดลองไล่เช็คทีนี้พอเราเจอตัวชื่อคนนะครับในวันจริงพอเราไปสอบ IELTS เนี่ยมันต้อง scroll down เพราะฉะนั้นอยู่ต้องไฮไลท์ล็อกไว้นะครับนะฮะ Neil Plumbright เขาพูดว่ายังไงเขาบอกว่า he makes it a priority to work out what has to change that might mean allocating extra resources to a job, allowing more time or changing expectations. The decision may take several days. He also relies on the advice and colleagues. หมายความว่าเดี๋ยวนะขอเช็คก่อน might mean allocating extra resources to a job, allowing more time, changing expectation. อ๋อมีการเปลี่ยนนั่นเองนะครับเปลี่ยน expectation ไม่ต้องทำอาจจะทำงานลดลงอะไรอย่างเงี้ย He also relies on the advice of colleagues saying his peers coach each other with business problem just a fresh pair of eyes over an issue can help นะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้คือผลกระทบนะครับ context เนี่ยเป็นลบนั่นเองเป็นลบนะ move ครับต่อต้องอ่านให้จบนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ทำโจทย์เพราะว่าถ้าเกิดว่า IELTS เนี่ยมันมันละเอียดนิดหนึ่งนะแล้วก็ทำไม่ค่อยทันนะครับtiming ต่อเลย1 นาที
นะครับมาครับหน้านี้นะบอกว่า executive stress is not confined to big organization ใครเป็นคนพูดครับเวเนซ่าคนนี้เขาบอกว่าอะไรครับ Strogoff has been running her own advertising and public relation business for 7 years specializing to work for a financial and professional services firm อันนี้เป็นโปรไฟล์ของเขาเฉยๆนะครับข้ามไปเลยเขาบอกอะไรครับ Evolution Media has grown so fast that is debuted on the BRW Fast 100 list of fastest growing small enterprises last year. Just after had her first child, she got a thrive แปลว่าชัยชนะถูกไหม thrive on the mental stimulation of running her own business. Like everyone, I have the occasional day when I think my head going to blow up, he says. Because of the growth phase, the business is in has to concentrate on short-term stress relief weekends in the mountains, occasional mental health day rather than delegating more work. เขาบอกว่าอะไรครับตรงนี้ concentrate short-term relief weekend ไปเที่ยวถูกไหม mental health แล้วก็ rather than delegating more work มากกว่าที่จะทำงานนั่นเองนะ we are hiring more people but you need to train them teach them about the culture and the clients so it's actually more work rather than less หมายถึงว่าปล่อยให้คนทำงานเครียดดีกว่านะครับสังเกตนะครับคือคอนเทกต์มันจะต้องดึงความเข้าใจดีๆโอเคนะครับต่อครับผม D doc ของเรา DEFG มีอีก4หน้านะครับ
นะครับลองดูนะนี่นะ identify the courses Jan คนนี้เขาบอกว่าอะไรครับ Melbourne psychologist who specializes in executive coaching says thriving on the demanding workload is typical of a senior executives and other high potential business people หมายความว่าปกติแล้วในความเครียดมักจะอยู่ในตำแหน่ง manager หรือว่า senior executive ผู้บริหารผู้จัดการในส่วนใหญ่ She says there are no one size fits all no one size fits all approach to stress หมายความว่ามันไม่มีตัวไหนที่มันจะ handle stress ได้ดีนะครับยังไงครับ Some people work best with high adrenaline period followed by quiet patch คือบางคนก็จะเป็นแบบทำงานได้ดีในช่วงที่แบบตื่นใช่ไหมwhile others thrive under sustained pressure แต่บางคนก็ต้องการความเครียดนะครับความเครียดถึงจะทำงานได้ดีนะWe could take urine and blood hormonal measures and pass a judgment of whether someone is physiological stress or not, she said. But that's not going to give us an indicator of what the experience of stress is and what the emotional and cognitive impact of the stress are going on สังเกตข้างล่างนะครับเขาบอกว่า not going to give us an indicator ไม่มีตัวไหนที่เป็น indicator คือตัวบ่งชี้ใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆคือว่า cause เนี่ย define ได้ยากนั่นเองmove ครับผม E นะครับ E ยังไม่จบ E F G G โอเคอีก2ข้อ
โอเคนะครับตัวนี้เขาบอกว่าอะไรครับ stress of workplace บอกว่าEisner practice นะครับการทดลองใช่ไหมหรือว่าการปฏิบัติของคนนี้เนี่ยเป็นไง is informed by a movement known as positive psychology, a school of thought that argue positive experiences, feeling engaged, challenged, and that one is making a contribution to someone meaningful. Do not balance one negative one, such as stress, instead. They help people increase their resilience over time. อ๋อเขาบอกว่าอันนี้คือเปลี่ยนชิปเป็น positive experience แทนนะครับให้ความเครียดน่าจะไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพราะถ้ามีความเครียดปุ๊บ engage challenge แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพหรือว่าข้อดีนั่นเอง resilience ตัวนี้แปลว่าความอดทนนะครับ is that cumulative in the same way as bad stress Many of senior business people she coaches are relying on more regulating bad stress through methods such as meditation and yoga. She points to แปลว่า indicate นะครับชี้เห็นว่า research showing that meditation can alter the biochemistry of the brain and actually help people retrain the best their brains and body react to stress หมายความว่าคือพูดง่ายๆคือว่าสอนให้เขาเนี่ย handle ความเครียดด้วยตัวเขาเองนะครับก็คือด้วยการให้ไปทำ meditation นี่คือนั่งสมาธิอืมอันนี้เป็น solution นะครับพูดง่ายๆคือให้ solution มานะครับในการจะการเคลียร์ความเครียดประมาณนั้นไปที่ F ต่อครับผม นะครับสำหรับหน้านี้บอกว่าอะไรครับ The Australian Vice President of AT นะครับคนนี้บอกว่า Neil Plumrit say often stress is caused by oversetting unrealistic expectation หมายความว่าตั้งเป้าไม่ค่อยตรงนั่นเองนะ of ourselves I promise a client I do something tomorrow and then promise another client the same thing when I really know it's not going to happen หมายความว่าคือเครียดเนื่องจากว่าเซตไว้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ I put stress on myself when I could have said to the client why don't I give to you 48 hours ก็อยากให้มี48ชั่วโมงแทนนะครับ The client doesn't care or committing is something people experience as individual problem คำว่า over committing แปลว่าคือการ
ทำอะไรที่มันมากจนเกินไปนะครับอาจจะทำให้แบบเกิดปัญหา we explain it as the result of procrastination ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมานะผลัดวันประกันพรุ่งใช่ไหม or a Parkinson law that work expand to fill the time available. New research indicates that people may be hardwired to do it. That's it. อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่นิวเนี่ยเป็นการพูดว่าจริงๆแล้วเครียดเนี่ยเกิดจากการที่วางเป้าไม่ตรงอันเองนะครับภาพรวมของตัวนี้สุดท้ายสุดครับไปเบรกแล้วนะเขาบอกว่าอะไรครับ A study of February issues of a general experimental psychology shows that people always believe they will be less busy in the future than now less busy หมายถึงว่าน่าจะว่างมากขึ้นนะครับ This is a misapprehension according to the authors of the report Professor blah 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 of the University of North Carolina On average, individual will be just a busy 2 weeks or a month from now, and he or she is today. หมายความว่าจะมีการยุ่งเพิ่มขึ้นถูกไหม But that is not how it appears to be blah blah blah. People often make commitment long in advance that they would never make it in the same commitment require immediate action. ต่อนะ that is they discount future time investment relatively sleepily. Why do we perceive a greater surplus of time in the future than in the present? Researchers suggest that people underestimate completion time for tasks stretching into the future and that they are bad at imagining the future competition for that time. อันนี้เป็นข้อสรุปนั่นเองนะก็คนก็จะยิ่งเครียดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อทำงานเยอะนะเสร็จมันนั้นโอเคนะครับเคลียร์แล้วทีนี้สรุปให้ฟังง่ายๆคือข้อนี้เป็น matching เนาะก็ลองไล่เช็คดูว่าแจนพูดว่ายังไงเวเนซ่าพูดว่ายังไงก็พูดว่ายังไงว่านิวพูดว่ายังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไฮไลท์ตัวชื่อคนเนี่ยเราก็จะล็อก sentence ได้นะครับการทำโจทย์ก็คือว่าให้ดูทีละข้อนะครับเช่น14 Work stress usually happens in the high level of business จับ subject plus verb ก่อน work stress happen ในแง่ของ business จริงหรือเปล่าใครเป็นคนพูดไล่เช็คแค่นั้นเองนะครับ more people ideas involved would be beneficial for stress relief จริงหรือเปล่า popular idea ใครเป็นคนพูดนะครับ temporary holiday sometimes doesn't mean less work temporary คือสมัยใหม่ใช่ไหมครับไม่ได้หมายความว่าทำงานลดลงใครเป็นคนพูด stress lead to the wrong direction when trying to satisfy customer stress เนี่ยทำให้เกิด wrong direction หรือเปล่าใครเป็นคนพูดคือพอเราเช็คตัวคำถามกับตัว sense ใน reading มันจะไม่ตรงทั้งหมดนะครับจะเป็นความหมาย meaning เท่ากันเราเรียกว่า paraphrasing นะครับแล้วก็สุดท้าย it is not correct that stress in the future will be is มันง่าย more than now จริงหรือเปล่าใครเป็นคนพูดนะครับประมาณนี้อันนี้ได้เช็คได้นะครับคือต้องอ่านใบรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่านช้านะครับจริงๆแล้วปกติจะให้แบบทำ skim scan ก่อนนะครับแต่ว่าอ่านละเอียดไปก็ดีเลยนะหรืออีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอ่านช้าให้เราไปอ่านในโจทย์ก่อนแล้วก็ไปไล่เทียบก็จะเป็นอีกเวย์หนึ่งที่ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ multiple choice yes no not given ถูกไหมก็ multiple choice เหมือนเดิมครับให้เช็คแค่ yes no not enough time spent on family ใครเป็นคนพูด unable to concentrate ข้อนี้ต้องเช็คนะครับว่า prompt right พูดว่าอะไรบ้าง MCQ จะมีได้ทั้ง2 ใน 2 ใน 5 1 ใน 4หรือว่าเป็น3 ใน 7นะครับแต่ common จะอยู่ที่1 ใน 4กับ2 ใน 5นะ
นะครับ inadequate time of sleep หรือเปล่าเขาเป็นคนว่าไหม alteration appointment หรือเปล่าก็ว่ากันไปนะอันนี้ไม่ยากนะพูดถึงไปที่ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ not แต่ว่าต้องเช็คดีๆนะ not mention ตัวไหน not mention ของใครเอ่ยยังพูดถึง plum right ข้ามไปแล้วกันนะไม่มีอะไรมาก MCQ คือไล่เช็คอย่างเดียวนะทีนี้อีกนิดนึงก็คือว่าในส่วนของtext completion เนี่ยมันจะเป็นการวัดนะครับข้อสอบในลักษณะของความเข้าใจก็คือต้องอ่านซ้ำบ่อยๆเป็น reread ไปกับตัวที่2ก็คือต้องวัด structure นะครับไล่ structure ก่อนเลยอย่างเช่นตัว22เนี่ย in ตามด้วย nowส่วนใหญ่เขา fix ว่าเป็น two word เพราะฉะนั้น now ตัวนี้ต้องเป็น adjective plus now โอเคนะอย่างข้อ23 about ตัวนี้ตามด้วย now เหมือนกันแล้วก็มี for absent เพราะฉะนั้นตัวที่ต้อง now fix อาจจะเป็น now ที่เป็น gerund ก็ได้หรือว่าเป็น now ที่เป็น now ทั่วไปก็เป็นได้24ก็เหมือนเดิมครับ now of now ถูกไหมฮะ25 such as ตามด้วย now ก็จะเป็น adjective plus now ก็ได้นะครับหรือว่า adjective plus now now เดียวก็ได้นะและสุดท้ายก็คือ analyze ตามด้วยกรรมในที่นี้คือก็เป็น noun เช่นเดียวกันพูดง่ายๆคือหา adjective plus noun นะครับนะครับลองไล่ทำได้แล้วก็ไปไล่เช็คคำตอบหน้านี้นะครับปิดจ็อบสำหรับ reading ทีนี้sorry เดี๋ยวจะให้เบรก5 นาทีนะครับให้เราคิดหน้านี้ก่อนนะครับก็คือโจทย์ถามว่า some sports are extremely dangerous but many people still like them very much why do people take part in dangerous sport ทำไมคนยังสนใจอยู่เช่น surfing นะครับหรือว่าปีนเขาปีนป่า whatever give a suggestion on how to deal with these dangers ก็บลาบลาบลาไปนะครับพยายามพูดถึง experience โอเคเดี๋ยวไล่ปิดก่อนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับฮัลโหลค่ะ ครับผมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนี่หมายถึงยังไง หมายถึงว่าหนูคิดว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไหมครับกับโจทย์นี้ก็เห็นด้วยค่ะ เพราะก็มีหลายคนที่ชอบเล่นกีฬาประเภทนี้อยู่เยอะ นะครับแล้วเป็นไง solution ของเขาสมมติว่าเขาชอบที่จะเล่นเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับก็
ก็ให้เล่นแต่อาจจะต้องมีระบบ security ที่อาจจะต้องปลอดภัยอืม เพิ่มความเชื่อใจค่ะ ปกติเราชอบเล่นกีฬาพวกนี้ไหมไม่ชอบเลยค่ะ จริงเหรอแล้วปกติแบบหมายถึงว่าเล่นกีฬาอะไรบ้างเล่นพวกธรรมดาค่ะวอลเลย์ อืม ไม่ได้เล่นพวกเอ็กซ์ตรีม เนาะมันมีอะไรกีฬาประเภทไหนบ้างครับที่เรารู้สึกว่ามันเอ็กซ์ตรีมเวอร์อ่าบันจี้จัมป์ก็พวกนี้ก็กลัวความสูงอย่างเงี้ยค่ะเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืมสี่นะครับตามนั้น ลองไปไล่ดูครับให้สองคนนี้วิเคราะห์นะครับว่าเขาเขียนโอเคหรือเปล่าคนนี้นะฮะตามไอเดียที่เราคิดนะครับเป็นไงบ้างส่วนข้อนี้ it is true that something นะครับ It is true that countless individuals are eager to participate in adventurous sport, even though they are aware of risks involved. There are various reasons for this, however, certain safety measures, if adopted and followed by, can mitigate the dangers associated with this sport. เขา work อยู่นะ work ไหมก็ดีอยู่นะคะ ยากไหมถามก่อนดีกว่าเป็นไงบ้าง ถ้าต้องเขียนเบอร์นี้เป็นไง โอเคเปล่าก็เข้าใจง่ายดีค่ะ นะครับ it is true countless แปลว่าindividual ก็คือคนจำนวนมากนะฮะ eager to participate adventurous even though they are aware of ได้ไหมเดี๋ยวนะ1 2 it is true fixed pattern ตามด้วย subject plus verb even though นี่จะรัดคอมมาไป even though ดีกว่านะ there are various reasons for this however certain safety measures if adopted and followed can mitigate อันนี้เป็น thesis statement เขาพูดไปแล้วว่า risk มันมีชัวร์ safety method ก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็ไล่ไปนะครับว่าเกี่ยวข้องเป็นยังไงลองดู paragraph ดีกว่านะครับ thesis statement ก็พยายามเขียนสั้นๆนี่โอ้โหนั่นจะนะครับ paragraph ที่1เขาบอกว่า to begin with one of the predominant reasons for this popularity of some dangerous sport such as paragliding, bungee jumping and scuba diving is that people tend to take part in this sport to overcome and conquer their phobias and fearsหมายถึงว่าต้องการชนะความกลัวใช่ไหม Many people suffer from aquaphobia and acrophobia and to free themselves from these fears they indulge แปลว่ากระตุ้นใช่ไหมครับ in some adventurous yet life-threatening sportไอเดียได้ไหมนะฮะ This sport they believe will boost their confidence and make them interpret แปลว่าอะไรinterpret ข้ามนะครับอันนั้นจะแปลว่าชัยชนะ something exemplify this I was extremely afraid of heights but to overcome this fear I did paragliding not only once but twice, let's say in a row, in the same day, even though I was aware of the risks involved. I'm no longer afraid of tall building and extreme height, makes sense, human. Moreover, people have thrilling and exhilarating experience. Experience เติม s ให้หน่อยอะไรกันนะพอพูด refer to people เนาะตัวนี้ได้นะ thrilling and exhilarating what is that exhilarating something จริงจะต้องตัดตัวนี้ทิ้งนะครับเพราะไม่เกี่ยวนะฮะพูดถึงความกลัวก็ต้องจบที่ความกลัวให้หมดถ้าเป็นไปได้อ่านยากไหมครับหน้านี้ขอถามเมื่อตะกี้สักครู่ได้ไหมคะที่บอกว่าพูดถึงความกลัวแล้วตัดหมายถึงว่าพี่รู้สึกว่า
เนี่ย sentence สุดท้ายของเขาครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเขาพูดถึงความกลัวถูกไหมก็คือต้องการเอาชนะความกลัวมันก็เป็นเหตุผลที่ค่อนข้าง make sense ถ้ามองนะครับเพราะ dangerous มันก็คือข้ามผ่านความกลัวแล้วก็มีการยกตัวอย่าง I was กลัวความสูงผมก็ไปเล่นตัวนั้นตัวนี้ทำให้ผมไม่กลัวความสูงละทีนี้คีย์ก็คือว่าถ้าเขาพูดถึงความกลัวอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ควรเอาประเด็นอื่นมาทำต่อไม่งั้น examiner จะตัดทิ้งหมายความว่าเขาเขียนต่อว่า moreover people have thrilling and exhilarating experience หมายความว่าคนเนี่ยก็จะชอบอะไรที่มันแบบน่ากลัวเพิ่มขึ้น after doing sport หมายความว่าคนจะชอบซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยในมุมของ examiner ที่ต้องการจัดความ flow ของ body paragraph เนี่ยเราจำเป็นต้องตัดทิ้งเป็นว่า in conclusion ความกลัวเป็นสิ่งที่ handle ได้โดยการเล่นมากกว่าต้องพูดประมาณนั้นนะครับขอบคุณค่ะ มันจะยากนิดหนึ่งนะยากไหมยากหน่อยนะครับคือต้องแบบ deep interpret เบาๆเพราะถ้าเกิดว่าเรามองเผินๆด้วยเขียนเก่งจังเลยนะครับแต่ว่าแบรนด์พวกนี้เนี่ยถ้า lead misleading sentence ปุ๊บจะลงไปที่ 5.5 นะครับส่วนใหญ่ครับต่อนะใจเย็นๆโอเคนะครับสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าอันนี้เป็น paragraph ที่2หรือว่า body ที่2ที่เขาพูดถึง solution possible solution นั่นเองนะครับ to mitigate the dangers involved in this sport the most effective measure is to use proper safety gear and equipment such as harness ropes and specialized clothing blah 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 ก็คือใช้ equipment เข้ามาช่วยนะครับ before doing thisสังเกตว่า sport ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นthis ไปเลยก็ได้จะได้สั้นลงนะครับหรือว่าใช้ pronoun reference check out นะ The participants should be checked thoroughly to ensure that their specialized safety kit and gear is functioning ตัวนี้ tense ใช้ผิดใช้คำว่า function ไปเลยครับ normally function หรือว่า usually function ไปเลยเพราะว่าเป็น real เนาะ realistic This practice therefore would reduce the risks involved in addition to what has been mentioned อันนี้ redundancy ใช้ว่า additionally จบนะครับถ้าสังเกตเนี่ยถ้าเราใช้คำว่า additionally แค่คำเดียวนะครับถูก cross ไป1 2 3 4 5 wording เนี่ยไม่ได้ใช้พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า examiner check เนี่ยเขาจะมองว่า precise หรือว่าทำให้มันสั้นลงเนี่ยมันไม่ได้นะ Additionally the specialist and experienced professional should provide 1 or 2 days of training
to interested participants to avoid any danger ต้องระวัง avoid ครับ avoid ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตามด้วย gerund avoid doing something bad avoid preventing avoid from ควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับอันนี้ word choice ผิดไปFor example before doing skydiving the professional provide 2 days of coaching ใช้เวลา2 วัน to the people who are going to take part in it take part เปลี่ยนเป็น participate ก็ได้นะครับพยายามใช้ word เดียวแต่ว่าหมายถึงว่า take part มันจะใช้กับ speaking ต้องดึง phrasal verb นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น writing เนี่ยเราต้องดึง formality ในที่นี้คือคำศัพท์นั่นเอง Moreover participating in this hazardous sport must be avoided from the เหมือนเดิมครับ avoid ต้องระวัง prevent ตามด้วย ing avoid ตามด้วย ing ทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้องนึกถึง gerund นะครับไม่งั้น examiner เขาก็จะมองว่า structure นะครับ range structure เรายังไม่ได้นะ avoid ถ้าแปลเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามองตาม structure เนี่ยคำว่า avoid กับ go เว้นก่อนตามด้วย ing นะครับduring rain and thunderstorm จริงๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าแบบmisleading concept เหมือนกัน paragraph sentence สุดท้ายต้องตัดทิ้งเช่นเดียวกันและเขียนเป็น concluding sentence ว่ากรณีที่มีการ prepare นะฮะ solution หรือว่า prevention ต่างๆควรจะทำให้มีการ strict หรือว่าแบบ make sure ว่ามันผ่านจริงจังนะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าพูดถึง weather condition ต้องมีการ clarify เพิ่มซึ่งยังพูดไม่จบคือเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะฮะThat's it clear นะอันนี้จะมันก็จะเป็นดีเทลนิดนึงพูดง่ายๆคือกรณีเขียน essay นะให้เรานึกไว้อย่างนี้เขียน topic sentence clear แล้วก็ที่เหลือคือ support topic sentence conclusion จบไม่ต้องเขียนหลายประเด็นเขียนแค่ประเด็น2ประเด็นก็พอนะครับแค่นั้นเองใช่ลองดูหน้านี้ต่อครับIn conclusion from a quick analysis of the situation สมมติเราพูดถึง in conclusion แล้วนะฮะตัวนี้ cross ไปเลย rank ดูเหมือนจะได้นะครับแต่ว่าถือว่า repeat หมายความว่า conclusion คือสรุปจาก analyze อยู่แล้วนะครับตัดไปเลย cross ไปเลยเป็น it is quite evident that people are inclined it is quite evident ได้อยู่นะภาษาแบน7แต่ people incline toward precarious sport as it helps them to conquer their fear อันนี้พูดถึง fear ตัวแรกได้อยู่ undoubtedly the danger associated with this sport can be significantly reduced significant นี่เวอร์ไปไม่จำเป็นต้องใช้ significant ก็ได้เพราะว่าแค่บอกว่า reduce by อะไรนะครับก็เป็นการให้ meaning ที่แบบไม่ได้ตรงขนาดนั้นsignificant แปลว่ายิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงก็คือมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับควรเปลี่ยนเป็น it is must หรือว่า it is necessary important พวกนี้แทนนะครับซึ่งมันไม่มี final thought นะครับมันเป็นการสรุปเฉยๆซึ่งทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยควรจะอยู่ใน concluding sentence ที่ถูกตัดทิ้งไปเมื่อกี้ของแต่ละ paragraph 1-2นั่นเองแล้วก็เขียนเป็น final thought หมายว่าถ้าอยู่จะ dangerous เล่นกีฬา dangerous ก็ควรจะ safety as a first priority แค่นั้นนะครับโอเค
reading writing จบไปแล้ว2คีย์เดี๋ยวพี่จะให้ทำ listening นะครับวันนี้พอได้นะคอนเซ็ปต์ก็มีประมาณนี้ reading writing มันจะใช้ ความคิดความอ่านและวิเคราะห์เยอะนิดหนึ่งนะครับไม่ว่ากันปิด job reading writing เหลือ listening และ speaking ครับอยู่ทีนี้ขอทำ listening ก่อนนะเพราะว่า listening ฝึก practice นะครับวันนี้พี่จะให้เราฟังนะครับทั้งคู่ต้องฟังนั่นเองนะครับก็คือเป็น listening test 16ซึ่งเป็นตัวล่าสุดแล้วก็ test ที่4ซะด้วย timing ของเราเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ30ประมาณ let's say ว่าครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้เราหาแบบช็อตโน้ตมาได้รันข้อมาเลยนะครับ1 ถึง 10เซต1 11 ถึง 20พาร์ท2 21 ถึง 30พาร์ท3แล้วก็จบด้วย31 ถึง 40พาร์ท4นะครับแต่ละเซสชั่นเนี่ยประมาณก็ 7-8 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับว่าได้แค่ไหนเรื่องคะแนนไม่ต้องไปวอรี่ฝึกฟังให้เคลียร์ก่อนเพราะว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยมาดิสคัสแล้วเราก็ไปฝึกเพิ่มจากตัวที่เป็นปัญหาโอเคไหมครับเดี๋ยวพี่จะปล่อยโซโล่ไปก่อนนะให้เราฝึกทำกันทั้ง40ข้อนะครับแล้วก็ตรวจเฉลยด้วยกันแล้วก็ลิสต์ปัญหาว่าพาร์ทไหนทำไม่ได้บ้างแค่นั้นเองโอเค if you ready พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว yes เลยนะฮะพร้อมนะโอเคนะครับจะยาวๆนิดนึงนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่ม 1 2 This is the Ielts listening test. You will hear a number of different recordings and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a man phoning the owner of a holiday cottage. First, you have some time to look at questions 1 to 6. Now listen carefully and answer questions 1 to 6. Hello. Oh, hello. I was hoping to speak to Jack Fitzgerald about renting a cottage. I'm his wife, Shirley, and we own the cottages together, so I'm sure I can help you. Great. My name's Tom. Some friends of ours rented Granary Cottage from you last year, and they thought it was great. So my wife and I are hoping to come in May for a week. What date did you have in mind? The week beginning the 14th, if possible. I'll just check. I'm sorry, Tom, it's already booked that week. It's free the week beginning the 28th, though, for 7 nights. In fact, that's the only time you could have it in May. Oh, well, we could manage that, I think. We'd just need to change a couple of things. How much would it cost? That's the beginning of high season, so it'd be £550 for the week. Ah, that's a bit more than we wanted to pay, I'm afraid. We've budgeted up to £500 for accommodation. Well, we've just finished converting another building into a cottage, which we're calling Cherville Cottage. Sorry, what was that again? Cherville. C-H-E-R-V for Victor, I-L. Oh, that's a herb, isn't it? That's right. It grows fairly wild around here. You could have that for the week you want for £480. Okay, so could you tell me something about it, please? Of course.
The building was built as a garage. It's a little smaller than Granary Cottage. So that must sleep 2 people as well. That's right. There's a double bedroom. Does it have a garden? Yes, you get to it from the living room through French doors, and we provide 2 deck chairs. We hope to build a patio in the near future, but I wouldn't like to guarantee it'll be finished by May. Okay. The front door opens onto the old farmyard, and parking isn't a problem. There's plenty of room at the front for that. There are some trees and potted plants there. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 7 to 10. Now listen and answer questions 7 to 10. What about facilities in the cottage? It has standard things like a cooker and fridge, I presume. In the kitchen area, there's a fridge freezer, and we've just put in an electric cooker. Is there a washing machine? Yes, there's also a TV in the living room, which plays DVDs too. The bathroom is too small for a bath, so there's a shower instead. I think a lot of people prefer that nowadays anyway. It's more environmentally friendly, isn't it? Unless you spend half the day in it. Exactly. What about heating? It sometimes gets quite cool at that time of year. There's central heating, and if you want to light a fire, there's a stove. We can provide all the wood you need for it. It smells so much nicer than coal, and it makes the room very cozy. We've got one in our own house. That sounds very pleasant. Perhaps we should come in the winter to make the most of it. Yes, we find we don't want to go out when we've got the fire burning. There are some attractive views from the cottage, which I haven't mentioned. There's a famous stone bridge. It's one of the oldest in the region, and you can see it from the living room. It isn't far away. The bedroom window looks in the opposite direction and has a lovely view of the hills and the monument at the top. Well, that all sounds perfect. I'd like to book it, please. Would you want a deposit? Yes, we ask for 30% to secure your booking. So that'll be £144. And when would you like the rest of the money? You're coming in May, so the last day of March, please. Fine. Excellent. Could I just take your details so that I can... That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers to part 1. Two, you will hear a town councillor reporting on the local transport network and a recreation facility. First, you have some time to look at questions 11 to 14. Now listen carefully and answer questions 11 to 14. Right, next on the agenda we have traffic and highways. Councillor Thornton. Thank you. Well, we now have the results of the survey carried out last month about traffic and road transport in the town.
people were generally satisfied with the state of the roads. There were 1 or 2 complaints about potholes, which will be addressed, but a significant number of people complained about the increasing number of heavy vehicles using our local roads to avoid traffic elsewhere. We'd expected more complaints by commuters about the reduction in the train service, but it doesn't seem to have affected people too much. The cycle path that runs alongside the river is very well used by both cyclists and pedestrians since the surface was improved last year, but overtaking can be a problem, so we're going to add a bit on the side to make it wider. At some stage, we'd like to extend the path so that it goes all the way through the town, but that won't be happening in the immediate future. The plans to have a pedestrian crossing next to the post office have unfortunately had to be put on hold for the time being. We'd budgeted for this to be done this financial year, but then there were rumours that the post office was going to move, which would have meant there wasn't really a need for a crossing. Now they've confirmed that they're staying where they are, but the Highways Department have told us that it would be dangerous to have a pedestrian crossing where we'd originally planned it, as there's a bend in the road there, so that'll need some more thought. On Station Road, near the station and level crossing, drivers can face quite long waits if the level crossing's closed, and we've now got signs up requesting them not to leave their engines running at that time. This means pedestrians waiting on the pavement to cross the railway line don't have to breathe in car fumes. We've had some problems with cyclists leaving their bikes chained to the railings outside the ticket office, but the station has agreed to provide bike racks there. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 15 to 20. Now listen and answer questions 15 to 20. So next on the agenda is proposals for improvements to the recreation ground. Councillor Thornton again. Well, since we managed to extend the recreation ground, we've spent some time talking to local people about how it could be made a more attractive and useful space. If you have a look at the map up on the screen, you can see the river up in the north and the community hall near the entrance from the road. At present, cars can park between the community hall and that line of trees to the east, but this is quite dangerous for pedestrians, so we're suggesting a new car park on the opposite side of the community hall, right next to it. We also have a new location for the cricket pitch. As we've now purchased additional space to the east of the recreation ground, beyond the trees, we plan to move it away from its current location, which is rather near the road, into this new area beyond the line of trees. This means there's less danger of stray balls hitting cars or pedestrians. We've got plans for a children's playground, which will be accessible by a footpath from the community hall and will be alongside the river. We'd originally thought of having it close to the road, but we think this will be a more attractive location. The skateboard ramp is very popular with both younger and older children. We had considered moving this up towards the river, but in the end, we decided to have it in the southeast corner near the road. The pavilion is very well used at present by both football players and cricketers. It will stay where it is now, to the left of the line of trees and near to the river, handy for both the football and cricket pitches. And finally, we'll be getting a new notice board for local information, and that will be directly on people's right as they go from the road into the recreation ground. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers to part 2.
3. You will hear 2 urban planning students discussing bike sharing schemes in different cities. First, you have some time to look at questions 21 to 24. Now listen carefully and answer questions 21 to 24. Now that we've done all the research into bike sharing schemes in cities around the world, we need to think about how we're going to organise our report. Right. I think we should start by talking about the benefits. I mean, it's great that so many cities have introduced these schemes where anyone can pick up a bike from dozens of different locations and hire it for a few hours. It makes riding a bike very convenient for people. Yes, but the costs can add up, and that puts people on low incomes off in some places. I suppose so. But if it means more people in general are cycling rather than driving, then because they're increasing the amount of physical activity they do, it's good for their health. Okay, but isn't that of less importance? I mean, doesn't the impact of reduced emissions on air pollution have a more significant effect on people's health? Certainly in some cities, bike sharing has made a big contribution to that, and also helped to cut the number of cars on the road significantly. Which is the main point. Exactly. But I'd say it's had less of an impact on noise pollution because there are still loads of buses and lorries around. Right. Shall we quickly discuss the recommendations we're going to make? In order to ensure bike sharing schemes are successful? Yes. Okay. Well, while I think it's nice to have really state-of-the-art bikes with things like GPS, I wouldn't say they're absolutely necessary. But some technical things are really important, like a fully functional app, so people can make payments and book bikes easily. Places which haven't invested in that have really struggled. Good point. Some people say there shouldn't be competing companies offering separate bike sharing schemes, but in some really big cities, competition's beneficial. And anyway, one company might not be able to manage the whole thing. Right. Deciding how much to invest is a big question. Cities which have opened loads of new bike lanes at the same time as introducing bike sharing schemes have generally been more successful. But there are examples of successful schemes where this hasn't happened. What does matter, though, is having a big publicity campaign. Definitely. If people don't know how to use the scheme or don't understand its benefits, they won't use it. People need a lot of persuasion to stop using their cars. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. Shall we look at some examples now and say what we think is good or bad about them? I suppose we should start with Amsterdam, as this was one of the first cities to have a bike sharing scheme. Yes, there was already a strong culture of cycling here. In a way, it's strange that there was such a demand for bike sharing, because you'd have thought most people would have used their own bikes. And yet it's one of the best used schemes. Dublin's an interesting example of a success story. It must be because the public transport system's quite limited. Not really. There's no underground, but there are trams and a good bus network. I'd say price has a lot to do with it. It's one of the cheapest schemes in Europe to join. But the buses are really slow. Anyway, the weather certainly can't be a factor. No, definitely not. The London scheme's been quite successful. Yes, it's been a really good thing for the city.
The bikes are popular and the whole system is well maintained, but it isn't expanding quickly enough. Basically, not enough's been spent on increasing the number of cycle lanes. Hopefully that'll change. Yes. Now, what about outside Europe? Well, bike sharing schemes have taken off in places like Buenos Aires. They built a huge network of cycle lanes to support the introduction of the scheme there, didn't they? It attracted huge numbers of cyclists where previously there were hardly any. An example of good planning. Absolutely. New York is a good example of how not to introduce a scheme. When they launched it, it was more than 10 times the price of most other schemes. More than it costs to take a taxi. Crazy. I think the organisers lacked vision and ambition there. I think so too. Sydney would be a good example to use. I would have expected it to have grown pretty quickly here. Yes. I can't quite work out why it hasn't been an instant success like some of the others. It's a shame, really. I know. Okay, so now we've thought about all the... That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers to part 3. Part 4. You will hear part of an environmental science lecture about a large bird called the dodo, which is now extinct. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. One of the most famous cases of extinction is that of a bird known as the dodo. In fact, there's even a saying in English, as dead as the dodo, used to refer to something which no longer exists. But for many centuries, the dodo was alive and well, although it could only be found in one place, the island of Mauritius in the Indian Ocean. It was a very large bird, about 1 meter tall, and over the centuries, it had lost the ability to fly, but it survived happily under the trees that covered the island. Then, in the year 1507, the first Portuguese ships stopped at the island. The sailors were carrying spices back to Europe and found the island a convenient stopping place where they could stock up with food and water for the rest of the voyage, but they didn't settle on Mauritius. However, in 1638, the Dutch arrived and set up a colony there. These first human inhabitants of the island found the dodo birds a convenient source of meat, although not everyone liked the taste. It's hard to get an accurate description of what the dodo actually looked like. We do have some written records from sailors and a few pictures, but we don't know how reliable these are. The best known picture is a Dutch painting in which the bird appears to be extremely fat, but this may not be accurate. An Indian painting done at the same time shows a much thinner bird.
Although attempts were made to preserve the bodies of some of the birds, no complete specimen survives. In the early 17th century, 4 dried parts of a bird were known to exist. Of these, 3 have disappeared, so only one example of soft tissue from the dodo survives, a dodo head. Bones have also been found, but there's only one complete skeleton in existence. This single dodo skeleton has recently been the subject of scientific research, which suggests that many of the earlier beliefs about dodos may have been incorrect. For example, early accounts of the birds mention how slow and clumsy it was. But scientists now believe the bird's strong knee joints would have made it capable of movement, which was not slow, but actually quite fast. In fact, one 17th century sailor wrote that he found the birds hard to catch. It's true that the dodo's small wings wouldn't have allowed it to leave the ground, but the scientists suggest that these were probably employed for balance while going over uneven ground. Another group of scientists carried out analysis of the dodo's skull. They found that the reports of the lack of intelligence of the dodo were not borne out by their research, which suggested the bird's brain was not small, but average in size. In fact, in relation to its body size, it was similar to that of the pigeon, which is known to be a highly intelligent bird. The researchers also found that the structure of the bird's skull suggested that one sense which was particularly well developed was that of smell. So the dodo may also have been particularly good at locating ripe fruit and other food in the island's thick vegetation. So it looks as if the dodo was better able to survive and defend itself than was originally believed. Yet, less than 200 years after Europeans first arrived on the island, they had become extinct. So what was the reason for this? For a long time, it was believed that the dodos were hunted to extinction. But scientists now believe the situation was more complicated than this. Another factor may have been the new species brought to the island by the sailors. These included dogs, which would have been a threat to the dodos, and also monkeys, which ate the fruit that was the main part of the dodo's diet. These were brought to the island deliberately. But the ships also brought another type of creature, rats, which came to land from the ships and rapidly overran the island. These upset the ecology of the island, not just the dodos, but other species too. However, they were a particular danger to the dodos because they consumed their eggs. And since each dodo only laid one at a time, this probably had a devastating effect on populations. However, we now think that probably the main cause of the bird's extinction was not the introduction of non-native species, but the introduction of agriculture. This meant that the forest that had once covered all the island and that had provided a perfect home for the dodo was cut down so that crops such as sugar could be grown. So, although the dodo had survived for thousands of years, suddenly it was gone. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4.
นะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับโอเคเราดูเฉลยด้วยกันนะครับไม่ยากทีนี้พอเราเช็คเฉลยนะครับพอเราทำข้อสอบเนี่ยให้เราเช็คว่าข้อไหนผิดบ้างนะครับว่าสมมุติทำไม่ทันไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าพยายามทำจับตัวเองทำข้อสอบใน timing ตามที่มันรันจะดีที่สุดนะครับตามที่เทปหรือว่าแบบlistening มันถูกพูดอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้กรณีที่ตก S A E I O U spelling ผิดเนี่ยให้0ไปก่อนนะเป็นการเช็คว่าเราได้หรือเปล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นขั้น28 October 550 Sherville Garage Garden Parking Wood Bridge Monument แล้วก็ March ถูกไหมฮะโอเคพาร์ทแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเก็บเต็มนะครับหมายถึงว่าแบบพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันส่วนใหญ่ข้อที่จะเป็น error จะเป็นพาร์ท2กับพาร์ท3นะฮะ2 and 3นะครับก็ลองไล่เช็คนะครับ B C F A I E แล้วก็ H เนี่ยตัวนี้จะเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากนะครับอันนี้เป็น answer sheet ก็จะประมาณนี้ส่วน21ถึง30ครับ in either order จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยต้อง run ตาม alphabet นะครับสมมติเราได้ C กับ D มันก็ต้องเป็น CD BC ก็จะเป็น BC ไปนะ BC นะ21 22แล้วก็ BC เช่นเดียวกัน23 24 CF D E B แล้วก็จบด้วย A ครับผมโอเคนะไม่ยากสุดท้ายครับ31ถึง40ตัวนี้ spelling เหมือนเดิมครับพาร์ทที่1กับพาร์ทที่4เนี่ยจะเป็นวัด spelling check เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตก SES เนี่ยไม่ให้นะครับให้ผิดไปก่อนนะ species ใช่ไหม species colony settlement fat hate movement balance อันที่2 choice นะครับเราจะเขียนเป็น balance ก็ได้หรือว่า balancing ก็ดี brain smell rat แล้วก็ forest จบลองเช็คซิว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างครับคะแนนดีไหม ไม่ถึงครึ่งค่ะ พาร์ทแรกเป็นไงบ้างพาร์ทแรก พาร์ทแรกได้เยอะสุดเลยแต่พาร์ทสุดท้ายคือว่างเยอะมากเลยค่ะ อืมคืออย่างนี้คือพอเราไล่ทำนะครับให้เราทำเป็นทุก20ข้อนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าเรายังไม่คุ้นกับตัวข้อสอบ IELTS นะฮะคือแต่ว่าพอเราพี่จับทำเนี่ยพี่ต้องทำให้เราทำทั้งหมด40ข้อไปเลยซึ่งมันก็จะเป็นแบบ time practice ของจริงนะฮะแต่ว่าพอเราไปทำโจทย์เองเนี่ย recommend ให้ทำทีละช่วงก็คืออย่างนี้คือพาร์ทแรกกับพาร์ท2เนี่ยมันจะเป็น daily conversation นะครับให้เราเช็คไปว่าเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนที่เป็น2คนคุยกันกับdaily routine แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพาร์ท3-4เนี่ยมันจะเป็น academic setting เป็นมหาวิทยาลัยเป็นการคุยระหว่างนักนิสิตนักศึกษาถูกไหมครับหรือว่านักเรียนกับครูติวเตอร์กับเด็กอะไรพวกนี้แล้วก็มี lecture base นิดหนึ่งพาร์ทนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องฝึกแบบ comprehensive listening คือต้องฟังแล้วก็ช็อตโน้ตให้ทันนะครับส่วนพาร์ทแรกเนี่ยจะเล่นกับการจับ matching โดยเฉพาะพาร์ท2มันจะยากนะครับไม่ว่ากันก็ตามนี้นะครับ listening เนี่ยมันเป็นช็อตคัทหมายความว่ามันเป็นเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถฝึก listening ได้ทุกวันนะครับแต่ว่าในส่วนของ reading กับ writing เนี่ยแนะนำให้เขียนแค่วันละเรื่องหมายความว่าสมมุติว่าเราทำ reading นะเราไม่ต้องทำ3 passage นะครับให้ทำแค่ทีละ passage ก็พอละนะครับ15ข้อจบส่วน writing เนี่ยสมมติเราพร้อมซ้อม task 1 task 2เนี่ยก็ให้เลือกทำแค่ task ใด task 1ต่อวันนะครับไม่ควรทำเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ตีกันนะครับประมาณนี้นะฮะก็ลองทำวิ่งตัวเองดูได้ไม่มีปัญหาถ้างั้น listening จบแล้วตัดไปทำอะไรดีก็คงต้อง oral แล้วแหละนะฮะ speaking ทีนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับวันนี้จะให้ทำอะไรคือหน้านี้ครับทุกคนให้เราพูด2นาทีนะครับพูดเท่าที่พูดได้แต่ว่า timing 2นาทีให้เราเลือกก่อนนะครับ1 2 3 4 5เลือกมา2ใน5โอเคไหมอีกครั้งนะครับคือเลือกมา2ใน5ว่าชอบตัวไหนก็ prepare ไปเดี๋ยวพี่ให้เวลา5นาทีในการ prepare 2 topic แล้วเราก็พูดไปพูดปุ๊บเดี๋ยวอาจจะคอมเมนต์ให้นะครับ
เป็นยังไงบ้างได้ไหมค่ะ ยังไงบ้างพร้อมหรือยังนะครับลองพูดดูนะครับ เลือกข้อ2 กับ 4 ค่ะ 2 กับ 4นะครับนะครับยากไหมนะครับ ค่ะ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มที่ข้อ 2 ก่อนนะครับ describe a person who impressed you the most when you were in a primary school right 1 2 3 go He is my mathematics teacher. He taught me at Rajuri School when I was grade 5. I impressed him because when I was grade 5 and I failed the math test, I hate this subject very much because I think it is too hard for me. And I used to skip this subject once. After that, my teacher, he took care and cheer up of me all the time. After the class, he always asked me and teach me slowly and carefully. I felt fun in this subject and more relaxed after I study with him. And when I encouraged to study math this subject, I love to study math because of him until nowadays. good เป็นไงบ้างโอเคว่า โอเคอยู่นะ alright นะครับอีกสักข้อหนึ่งใจเย็นๆครับพี่ซัพพอร์ตเราเต็มที่เราเลือกข้อ 4 ใช่ไหมครับ is that right okay describe a time you bought something from the street or outdoor market here 1 2 3 go I bought some snacks and foods at the street markets, such as Chinatown, JJ Markets, and Rajbury Market, because it is convenient to go there by BTS or MRT, and it's near me. I always go to the street foods every month in the evening with my friends and my family. I love to walk, eat, and shop foods at the same time. Street foods in Thailand is very cheap, delicious, and has many foods for eating. I really enjoy to eat Thai food, but sometimes it's not clean and that is have to be careful. I see thank you so much fun right okay good Thank you. ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็ได้ฝึกพูดละนะครับจะต้องพูดยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือว่าเราไม่ได้ทามมิ่งไม่เป็นไรก็คือพูดไปก่อนได้เป็นไงบ้างถ้าหัวข้อที่มันใกล้ตัวมันยังพอไปได้แต่ถ้าหัวข้อที่มันแบบค่อนข้างจะไกลค่ะมันไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรใน5 ข้อนี้ตัวไหนยากที่สุดครับในมุมเราแรกค่ะตัวแรกเลยเหรอครับใช่ค่ะ famous athlete ก็เป็นดูวอลเลย์บอลป่ะล่าสุดลองพูดตัวนั้นก็ได้หรือไม่ก็แบบจริงๆแล้วจุดยากเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของ create something new หมายความว่าถ้ามันเป็น personal experience เนี่ยเราจะนึกได้ถูกไหมครับแล้วเราจะพยายามรันไอเดียหรือว่าพูด flow ได้แต่ว่าพอเรามันเป็น make up story หมายถึงว่ามันต้องคิด คิดแบบว่าคิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะยากกว่านะครับต้องแบบคิดเพิ่มแค่นั้นเองโอเคเดี๋ยวลองพูดไหมลองพูดไหมลองเลือกก่อนก็ได้ครับอะไรนะคะพี่โดโด ให้หมายถึงว่าจะพูดเรื่องเราพูดได้นะหมายถึงว่าลองเลือกมาสักหัวข้อ2 หัวข้อก็ได้ครับพูดเพิ่มใช่ไหมคะหนูจะพูดเพิ่มใช่ไหมเอามาพูดเพิ่มได้ป่ะหรือว่าไม่เอาละ โอเคนะครับ
อย่างนี้สมมุติว่าแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5อ่ะพี่ให้หาตัวที่ยากที่สุดก่อนก็คือข้อ1ใช่ไหมครับมีอีกข้อหนึ่งไหม famous at least you have met เดี๋ยวพี่ลองพูดตัวข้อ1ให้ฟังนะครับว่าต้องพูดประมาณไหนเดี๋ยวเราทำมิ่งสัก2 นาทีก่อน1 2 3 1 2 3 go all right so well if I have to think about a famous athlete that I'm really impressed or even admire too, I'm going to say that I might go for one of my favorite player who is volleyball player. I think she is really talented in terms of playing and how to cooperate with their teams. Just because I do believe that in order to win such a tournament or even in their competing rival from others like other sport, right? So I can say like volleyball player have to work well with cooperative to each other, just because I think that all of the positions are all important to make a winner in that tournament or champion. So you can say like one of the most famous athletes is that I can see that she is a very determined person and also sacrifices in terms of practicing from time to time. And the way that she does a place in that rival is very cooperative with others. She understands the team players and also she really help to each other. So I can say that this is very important aspect to be a team player in order to make sure that they can be a famous person, especially for athletes. And I can say that she's been in my mind just because I can follow up or even look up for her in order to make sure that I can play as one of my favorite things. That's it. เยอะไหม2 นาทีพอดีอันนี้พอเราพูดนะครับพี่ให้ไกด์ไปนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของ WH question นะครับในส่วนของ 2-minute speaking เนี่ยจะต้องพยายามฝึกพูดหลายเวอร์ชันใน1หัวข้อหมายความว่าสมมุตินะให้มาแค่5หัวข้อเนี่ยเราต้องพยายามเทรนให้ได้5หัวข้อภายใน1 setting หมายความเพราะวันจริงที่เราไปสอบเนี่ยเขาต้องการดูว่าเราจะโดนแค่เรื่องเดียวก็จริงแต่เขาจะจัดเราตั้งแต่สัมภาษณ์เลยนะครับหมายถึงว่าเขาจะล็อกแบนไว้ตั้งแต่คุยกันพาร์ทแรกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพาร์ท2น่าจะเป็น challenge มากๆก็คือถือว่ายากที่สุดเลยใน3พาร์ทด้วยกันนะครับ discussion เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้หัวข้อที่มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะยังพูดได้เพราะมันพูดแค่1 นาทีแต่ว่า storytelling เนี่ยจะต้อง hold นะครับต้องพยายามดึงเวลานะต้องพูดยาวๆประมาณ2 นาทีเพราะฉะนั้นพอเราซ้อมเนี่ยเราอาจจะต้องจับเวลา2 นาทีนะครับทีนี้พอเราจับเวลาปุ๊บเนี่ยให้พูดใน1หัวข้อเป็น2เวอร์ชันหมายความว่าเมื่อกี้สมมุติว่าพี่พูดวอลเลย์บอลใช่ไหมฮะพี่เปลี่ยนเป็นฟุตบอลก็ได้นะครับให้พูดในหัวข้อหนึ่งเนี่ยในหลาย aspect โอเคไหมหรือกรณีที่2สมมุติเราบอกว่า impress and math teacher ไปแล้ว1 English teacher ก็มาอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะครับหรือตัวนี้ก็เหมือนกัน family ก็พยายามแบ่งออกเป็น2เรื่องตลอดทุกครั้งของการฝึกมันจะเป็น time practice ลักษณะนี้แล้วเราก็จะได้แบ่งแน่นอนว่า6ได้อยู่แล้วถ้าทำตามนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องอดทนกับการเทรนนิดนึงเพราะว่า speaking นี่มันเป็น way แบบต้องพูดเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับโอเค yeah ทีนี้ในส่วนของ judge speaking นะฮะwell, I think that for the speaking assessment, right, we are going to have the 4 criteria here. The first one is all about fluency or coherent here. So you can say if you can develop your idea by putting the word what, when, where, why, how, right? So it's all about fluency that you have to make yourself become fluent in that way. And also the logic, just because I think for part 2 or 2-minute speaking test, it's all about long run speaking. So what we need to practice is that we have to hold
our logical coherent, meaning that you have to connect a lot of sentences to each other. And I would suggest that you have to put some kind of transition, for example, and or but so in your speaking here, so that you can make sure that your speaking might be more fluent here. The second aspect is all about vocabulary. So you can say like it's all about speaking test, and then topic of vocabulary is different from writing test, meaning that we have to use lots of formal speaking, right? For example, like come up with, or even take in, meaning that participate, things like that, right? So for vocabulary, we have to practice by listen a lot, and then you can practice some kind of vocabulary into speaking here. Next is all about, let's say, accuracy or grammar range. I can say that for the grammar, we have to be familiar with, let's say, a past form, just because what to be was were, or even has been, or things like that. So we have to, practice from time to time, right? And the last one is all about like pronunciation. So the examiner just tests your ability to pronounce the word correctly. For example, like ending sounds, or even ed sound, right? Or yeah, things like that, pronunciation. But overall, if you expect to get 6 bands, so just focus on fluency and then vocabulary first, okay? And for grammar range or even pronunciation, we are going to develop again and again later. Yeah, that's all about today, class. เป็นไงบ้างวันนี้ นะครับเรียน3 ชั่วโมงก็ครบ full option นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันวีคหน้าแล้วกันนะครับไม่มีปัญหานะThank you so much for today class and see you next week. Bye bye ครับสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ Thank you ครับ